Дьэ билигин охсуһуу, ол охсуһуу тугуй диэтэххэ бу куйаар иннинэ, үрүҥ аар тойон иннинэ, адьыҥа сиэр хотун иннинэ охсуһуу буолбутугар бу эйгэ, куйаар өссө баар эбитэ үһү. Ол туһунан. Орто курбуу дьаҕыл дойдуга 35 биир уол олохсуйбут олохторун олоҥхонон оҥостон, араҕастыйбыт астаах аарыма кырдьаҕастары улуу олоҥхоһуттары уһуйан кэбиспиттэрин, Ондуруоһа эмээхсин курдук онтуйа туойдахпына, Дьүлэй Бүөкээн курдук дьүөрэ туман түһэрдэхпинэ, үс саха үөскээн тэнийбитин үөрэ-көтө өһүйдэхпинэ, былыргы былдьаһыктаах дьылым бырытыйар быраман мындаатыгар, үлүскэннээх үөһэ биис уустара үөрбэйэ көтөр күннэригэр Ааспыт алдьархайдаах дьыл манаарыйар анараа таһаатыгар, алдьархайдаах аллараа биис уустара аҥайа сүүрэр күннэригэр, урукку охсуһуулаах сылым уларыйар улаха өттүгэр, устатын муруннаах утары иһирэйдэ. Үс саха үөскээн үөдүйэн үүттээх уччан эттэнэ илигинэ, үйэттэн үйэ тухары үрдүк сурахтаммыт үөтүллүбүт үс биис уустара үүнэн үөрбэнэн өтөрүтэ түсүһэннэр үөгүлүһэ-үөгүлүһэ үөлсэ оонньооннор Баһатаҕа биллибэт балай бардама, соххор содуома, содун остуута өргөс бытарыыта, өлтүк үлтүрүүтэ, күөн күөстэн күөдүлгэхтэһии, күрэс былдьаһыы, күлмэх охсуһуу, хабарҕаҕа түсүһүү, харахха дайбаһыы, иэмэх курдук эрийсии, иирээн төрдүн тэрийсии, сүүс үйэни мэлдьи сүтэн биэрбит сүгүлээн, ааһан биэрбит айдаан, атыыр ампаалы, оруулуур 30 хонугу мэлдьи Орой үүтүн устун ойбонноһуу, чэчигийи-тэчиһии, чэллиргэччи бэрсиһии, ахтар-саныыр тухары ааһан биэрбэт аан алдьархай манна буолла. Сүгэ-бата аайы сүллэр этиҥ ньиргийдэ, саа-саатаҥ аайы сааллар чаҕыл хантахсылынна, халлаан хара сааппаһа хаһыырбытынан хайта астанна. Тоҕус дохсун холорук тоҕо тыллан түстэ, арҕаа халлаантан анныттан аан талҕа таҥнары хатыылаата. Күннэрэ тахсыбата, күдэн оргуйда, ыйдара тахсыбата, ытыс таһыйар ыас хараҥа буолла. Күлүгү кытта күөдэлгэхтиһии, хараҥаны кытта халты мүчү харбаһыы, баҕа курдук баллырҕаччы түһүү, хомурдуос курдук хороҥнуу манна буолла. Киргилиир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ кэлбэлдьийдэ, охсуһунан олохсуйбут оһолго тэбиллибит, орто туруу дойду умса холоруктаан унаара кэйээрэ биллибэт, кутаа уотунан кырбаһан кута курдук долгуйда. Алдьархайдаах аллараа дойду атыйахтаах угуттук айманан, түҥнэри холоруктаан түөрт өттүттэн күөх чэбити уоттар көҕөрө сырсаллар. Ооҕуй оҕус бадараанныыр оҕуруктаах уот чэбэрэ диэн түөрт түптүрү түбэллээн түгэхтэммитэ бүтүһү. Тохсус добулмаан халлаан тургылаах уурдук долгуйан, тиҥилэх кэтэҕин курдук тиэрэ хамарыйан тахсан, күөх чаалай уотунан күлүмүнүүр умайан, күрүлэс күр буоһунан күрдүргэччи бөтүөхтээн, соххор толоругу дугуйдаммыт содуомнаах соҕуруу халлаан диэн үтүрүөбэн үлүгэрдэн бөтүлүскэннээх өрүстэммит эбитэ үһү. Быстах биэрбит үөстээхтэр, бытарыйан түспэт эттээхтэр, тохтубат хааннаахтар, тоһуппат уҥуохтаахтар, өспөт тыыннаахтар, өлбөт бэйэлээхтэр, үөтүүлээх үс биис кустары үөрбэнэн үҥүүнэн өтөрүтэ түсүһэн өлөрсө сатаатылар. Кыргыспыт күүстэриттэн кытара кыыһаннар улуу ойхол түгэҕинэн хомсан татыстан, бурулуу мундьугунуу, буруолуу буолунуйа олордулар. Эппэт гына эппэҥнэс кэлэҕэй, тыыммат гына тыҥа баһыл быһаҕас дьон, күдэн туман ортотугар күлүк курдук барыһан, күөт курдук үллэн, улуу ыйаар баһынан уһутаан кэбиһэ-кэбиһэ, киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ кэбэллииппит ээ. Оллоох орто туруу дойду олоҕо уларыйбыт ээ сэгэрдэ. Алдьархайдаах аллара дойду атыйахай маммыт ээ атастыр. Алдьархай аҕыйаҕына, эрэй элбии илигинэ, эт тириибитин эрдэҕинэ, эйэнэн кэпсэтиэххэ, сүүспүтүн аалсыахха сүбэлэһэн көрүөххэ тугу эмээн охсуһабыт. Тупсуута тэрийиэххэ дэһэн, киҥир-хаҥыр саҥарсан килиэр маҥаар көрсөн, кэтэхтэрин чонотон кэпсэтэр киэп ыллылар. Уоран-талаан барарга уһуктаах тарбахтаммыттар, уоттаах илиилэммиттэр улуутуйар улуу тойон биистэрэ. Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн уустара күөмчүлүү сылдьыахтара, ис суолбутун ирдээн иэдээни тэрийиэхтэрэ, тоҥ суолбутун тордоон тор тэһииммитин тутуохтара, туттаран туран мэлдьэһэрбитин туппат буолуоҕа, көрдөрөн туран халыйарбыт көлчө буолуоҕа, ыттары кытта ыал буолуоҕун ыраах ыырданыахха дэһэннэр, содуомнаах солдоммун эҥэйдиирбит, соҕуруу соххор холору халлаан оботтоох буочумчуха дойдуга олохсуйбуттара эбитэ үһү. Түүн сырыыламмыт, түүлээх олугаттаммыт, түөкүн майгыламмыт, алдьатан талаан баран амтаһыан аабыт арсан буола аймахтара. Арҕаһыттан тэйииннээх Айыы Хаан аймахтара атаҕастыы олоруохтара. Алдьатан талаан бараммыт саһар сирбитин саарбахсыйа сылдьыахпыт. Күн өркөн улууһун күөмчүлээн бараммыт өһөгөйдөөх өлүү чөркөтүөх төрдүгэр өрүһүттэрбэккэ киирдэхпитинэ өҕүрэтэллэрэ мөлтөх буолуоҕа. Айыы Хаан аймаҕын атаҕастаан бараммыт аллара дойдуга түстэхпитинэ үс күнэр нүкэн үтүгэн үҥнэн биэрэрэ биллибэт. Үтүө сир ол баар диэннэр алдьархайдаах аллара дойдуга түһэннэр аныырдаах аан дойдуну оҥмуттар эбит. Үөһээҥҥи алларааҥҥы үөтүлээх үс биис үрдүнэн үөмэн киирбит үрдүк баһылыгынан бу киһи буоллун диэннэр, бука барылара сүрэхтэрэ сөбүлээн, Дьылҕа Тойону, Чыҥыс Хааны, Одун Хаан оҥоруута дуо дэтэннэр, огдолуйбат улуу күүстээннэр олохтообуттар эбит. Уһун Дьурантаайы диэн улуу дьаалыны улахан киһини судургуу буолуо, судуругун көрдөрүө диэннэр суруксутунан биэрбиттэр эбит. Дети ууруу уураахтарын уурдулар. Дьылҕа тойону үрдүк баһылыгынан анаатылар. Киниэхэ Уһун Дьурантаайа суруксуту биэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэ мунньаҕа итинэн бүттэ.